Jotono dibor kaham. Puilano tini TTAADC hapang bai luajijak chini Maharaja Bir Bikram ni achaima sano rwgwi o panda. O panda ni achukpha okra West Zone ni Honorable Chairman, borom gwnang Ranjit Debbarma no puilano ani kha kaham tei khulumung. Aboni yagulo teibo narwbai okra wngwi phai sokphaijak chini TTAADC hapangni council ni chini Honorable Chairman, borom gwnang Sir Jagadish Debbarma, bono bo puila bono ani khulumung tei kha kaham. Aboni yagulo teibo phai sokphaijak chini TTAADC hapangni Honorable Executive Member, ARD tei Health, Ada Komol Koloi no, bono bo ani kha kaham tei hamjakma kupulung. Teibo phai sokphaijak chini TTAADC hapangni no Honorable MDC, borom gwnang Ada Ganesh Debbarma. Tei khoroksa phai sokphaijak chini Honorable MDC Ada Umashankar Debbarma. Tei chini TTAADC hapangni borom gwnang CEO, tei chini additional CEO, tei joto officers rok, tei bwskango achukjak chini joto adong songno puilano tini Bubagra Bir Bikram achaima salo ani kha kaham tei khulumung jotono. Thaisingo chini borom gwnang saithaka chwng tini tangwi o salo muitu khlaina nang. Chwng kusung kusung 184 king bai twi duli kwlangjak, swnamwi kwlangjak o hani bwsarok. Tabuk 184 king ni yagulo 185, 186 wngkha. Tabuk chini Bubagra, tabuk chini kwthang tongo, chini Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya. Bini twi dulmai tabuk haino hai chwng chini Bubagrani bosong, chini Bubagrani bwthwi kwthang khlaiwi chwng tabuk teisa chapjagwi twrwk twrwk o hani mukumu hukumu tongthai chathai bebak chwng tini manna bwkhak thangwi tongo. Amo hai kheno tini belai no khatungo tei borom riwi chwng khulumwi yapharo chini Bubagra Bir Bikramno. Chwng bono bolai bo bolai kulpai hayung hai kotormao. Chwng laibuma cherwi naikha hinkhe, rajmala poriwi naikha hinkhe, chini hani bumung bwswk kotor, chini hani bahai bwswk motom, chini hani gwrwng bwswk naithok, abo chwng arono thangwi manwi nai. Phiyaba tini o jorao chwng sai mano, chwng twrwk twrwk kwbangma thanai jorarogo kebengmung phaiwi twrwk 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 hujagwi thangkha, mukumu hukumu bebak phobjagwi tongkha. Chwng kwbangma singer rokno bo chwng samani eba rwchapma rok khwnakha, kokthai koklop kwrwngrokno bo boirok bo chwng swimani khwnakha, o holong kok sadi nwng, o holong salsa kok saphinai. Chini jephuru chini Tiprasa thansa wngnai, o hano khairokna rwngnai, o hano hamjakna rwngnai, o hani bahaino sinai, aphuru bebak chwng chini kwmajak mukumu hukumu, tongthai chathai, kanmung chumung bebak chini siri siri riti ritino chwng phirogwi manphinai. Aboni bagwi tini o jorao kubuino kwplai hinwi kogo tongo. Phiyaba aswk bosor chini Bubagrani mukumu hukumuno phobwi tonimani, phiyaba twrwk twrwk chini Tiprasa thansa kwrak wng wngmani nugwi chini o mukumu hukumuno tei kebo phobwi tonimaliya. Abo twrwk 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 haino peplai nukjagwi phainai. Amo haino tini kwbangma bororok agi chwng chini rajneta rokno chwng samani khwnao chwng chwrai phuru. Agi rajarok tam khai kwlangkha, chwng Jono Shikha Andolon khai se ma poribo. Chwng omo rajarok bai satokjagwi chwng bebak chini tongkosong lukurok choba ma khlaio omok somok hinwi majra belangkha. Phiyaba omo hai chwng rajneta rokno chwng kha kaham baino sanani muchungo. Tini Bubagra tino MBB college kwlangthai hinkhe chwng aro pori manglak khamung. Tini Bubagra tino tini Tulsi Buddha School, Bujong School, Umakanta School kwlangthai hinkhe chwng aro ma poriglak khamung. Tini Bubagra tini airport kwlangthai hinkhe chwng tini o airport chwng tini manglak khamung. Chwng tini kwbangma chini mukumu hukumu chini kwlangwi thango. Tini Matarbari wngthung, Kharchi Mwtai wngthung, omo hairok rutugwi si manya hayung ha kotoro. Nirmohol wngthung, tini Ujjayanta Palace wngthung, kwbangma rok. Phiyaba kwbangma kebengmung tongmai buini dophani bororok. Chini amo twrwk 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 wngkho, abono sokomorna chaitokha. Phiyaba kubuino sokomor maya, kubuino swrapsani bagwi nwng bono phobwi tongna mano nwng. Phiyaba kubui jephuru kasa pheno a kubuino tei nwng kasui maliya, kubui haino kwplai wngwi thanai. Aboni bagwi tini o salo, chwng o salno kwthar sal hinwi uansukna nango. Ani bagwi hinya khe. Tang hinya khe, je raja aswk khe chwngno naikolwi kwlangkha, aswk khe chwngno swnamwi kwlangkha, hayung ha kotoro chwngno borom kuchuk khai kwlangkha. Chwng tini buini tolao ma tongma bai chini tini o mukumu hukumu rok tolao kwlwgwi tongmani. Phiya ba salsa chini Tiprasa o hayungo kuchuk kwplai wngwi sininai, sinijaknai eba sinijakna thangwi tongo. O hukumu mukumu hai kuchuk kwplai kotor kwkrwk kubui kwthar tei kunu hayungo rwtugwi manglak hai se. Aboni bagwi chwng cherwi naithai. Kanma kanborok bo aswk naithogo, chumma chumborok bo aswk naithogo, mui borok bo aswk thogo, chini kokthai bo aswk khwnathogo, chini ragini khilima bo aswk khwnathogo, chwng o hani bubagra bai chwng twi dui kwlangjak. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungjakna kok, chini bubagra, chini borom, chini dophani thinang, chini dophani mukumu hukumu bebak chini chwng kung chukthai. Aboni bagwi tini o jorao je bubagra achaimani salo chwng tini muitu khlaiwi, obono surinai bubagrani thani-o chini Tiprasarok aswk sal kolokma romwi satok pitok khlaijak tongmani, mukumu hukumu sekjagwi tongmani, bebak sokomorjak tongmani, tini o kwthar sal achaimani bisingtwi bubagra chwngno ashirbad khlai sidung, o Tiprasarok hayungo kuchuk kwplai wngwi dakti daktino chini yoksama mani o hao Tiprasa hwnwi sinijakna nung sidung. Abono ani surimung tongnai, haino hai tini jotono no bwskango achukjak, chini joto kha kaham lukurok tei bwskango achuk chini joto dignitaries rok, borokno haino hai tini o jorao kha kaham yaphari ani kok samani sung sidung, jotono hambai, khulumbai kha. Belai belai hambai chini borom gwnang EM no, chwng haino hai kok khna phiwa.